Раҫҫей Патшалӑх Думинче кӑҫал Чӑваш Ен кунӗсене ирттересшӗн. Пирӗн республикӑн хӑйӗн пуянлӑхне экономика, ӑслӑлӑх тата культура енчен туллин кӑтартма май пур. Республика премьерӗ Иван Моторин ертсе пынӑ ӗҫлӗ канашлура ҫав кунсем валли мӗнлерех программа хатӗрлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин кунӗсене Мускавра ҫу уйӑхӗнче ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне ҫӗршыв парламентӗнче кӑтартма делегаци хатӗрлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ предприятисен ертӳҫисенчен пуҫласа культура ӗҫченӗсем таран кӗреҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркипе, наци апат-ҫимӗҫӗпе паллаштаракан курав та хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав кунсенчех Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ ларусем ирттерӗҫ. Унта ял хуҫалӑх, промышленноҫ, экономика аталанӑвӗпе, ҫут ҫанталӑкпа тата ҫӗрпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтусене пӑхса тухӗҫ.